August 2017. Im spanischen Valladolid wird ein Massengrab freigelegt. Es ist eines von mehr als 2000 Massengräbern im ganzen Land. According to Amnesty International, Spain has the highest number of mass graves in the world after Cambodia. Es gehört zum Erbe des Siegers des spanischen Bürgerkriegs, General Francisco Franco. 1939 erringt er die Herrschaft über Spanien. In der Folge überzieht er seine Landsleute mit einer Welle der Gewalt. There were probably 20,000 people executed after the Civil War, after the end of hostilities. It's a regime of terror. 6 Jahre später wird sich Adolf Hitler das Leben nehmen. Benito Mussolini wird kopfüber aufgehängt. Doch Franco wird Spanien fast 40 Jahre lang mit harter, rücksichtsloser Hand regieren. Franco was someone who had never lost a minute's sleep over the crimes that were committed in his name. Was trieb den General zum Krieg gegen das eigene Volk? Wieso zerstörte er die junge Demokratie und errichtete eine der längsten Diktaturen Europas? Dictatorships have had an incredible impact in the past century. These dictators ended up learning from one another. They're all different, but many use the same tactics. The use of terror, propaganda, control the elite, create an enemy, cult of personality, Use violence. these are tools that dictators use to stay in power. Die Diktatur Francisco Francos hat ihre Wurzeln in der tiefen Spaltung der spanischen Nation und in seiner Familie. 1892 wird Franco in 7. Generation in eine Familie von Marineoffizieren geboren. Seit fast 200 Jahren stehen seine Vorfahren im Dienst der spanischen Flotte. Franco träumt davon, in ihre Fußstapfen zu treten. Doch es kommt anders. 1898. Franco ist 6 Jahre alt, als Spanien gegen die USA Krieg um Kuba führt. Spaniens Flotte wird zerstört. Als der Spanisch-Amerikanische Krieg endet, verliert das Land Kuba, Puerto Rico und nahezu alle Kolonien in Übersee. Es ist ein schmerzhafter und demütigender Verlust. There was an identity crisis if you didn't have an empire. It was a cultural, political trauma for families related to the military and the political elites, for the government. Mit dem Zerfall des Spanischen Weltreichs zerbricht auch Francos Familie. Sein Vater, der Marineoffizier Nicolás Franco, ist ein stadtbekannter Frauenheld und Trinker. I think a lot of Franco's problems derive, of course, from the family dynamic. His father despised him. He had 2 brothers, and his father massively preferred the other 2. Franco's mother was a very strict Catholic. Franco was the mummy's boy. These 2 things, I think, created a sense of vulnerability, but also a sense that he had to prove himself. Franco übernimmt das zutiefst konservative Spanienbild seiner Mutter, dessen Umsetzung er sein Leben widmen wird. Doch er will auch seinem Vater gefallen, und das bedeutet eine Karriere beim Militär. The problem with Franco is that he really wanted to be in the Navy. The Naval Academy was closed because Spain has lost most of its fleet in the war. So he has to settle for infantry, which was far less prestigious. Im Jahr 1907 tritt Franco in die Militärakademie von Toledo ein, um sich auf eine Offizierslaufbahn vorzubereiten. Er ist klein für sein Alter und hat eine auffallend hohe Stimme.
Seine Mitschüler schikanieren ihn. Well, Franco was a very small person, and one of the ways in which he coped with being in the army was by creating a series of myths. And throughout his whole life, Franco was a bit like the Wizard of Oz. He was somebody who hid behind a series of masks. Franco verlässt die Akademie 1910 als Offizier. Sein Ehrgeiz ist grenzenlos. Spaniens Militär ist wie besessen davon, das Ansehen der Nation wiederherzustellen. Als erster Einsatzort für einen jungen Offizier bietet sich einer der verbliebenen Außenposten Spaniens an, Marokko. In Spain, in the peninsula, if you were an army officer, promotion was incredibly slow. It was dead men's shoes. Franco chose to go to Africa because it was the best place to get quick promotion. 1912 erheben sich marokkanische Rebellen, um die Spanier gewaltsam zu vertreiben. Leutnant Franco wird im Afrikaheer den Regulares zugeteilt, einer Eliteeinheit einheimischer Soldaten aus Spanisch-Marokko. Going to Africa, he was lucky, didn't get killed, meant the possibility of rapid promotion. This is what Franco and many other officers did. They became high-ranking officers within a few years. If they survive. Im Afrikaheer gibt es einen Namen für junge Offiziere wie Franco. Die Verlobten des Todes. Von den ersten 42 Offizieren, die 1912 zur Einheit stoßen, leben 1915 nur noch 7. Einer von ihnen ist Franco. Während seiner Dienstzeit im Afrikaheer nutzt er eine Strategie, die später seine Diktatur prägen wird. Terror is the indiscriminate and arbitrary use of force that can incite fear in the hearts of people. These acts of terror are public. They're meant to be public. They're meant to be seen. The experience in Morocco, the experience of colonial war, which is war without limits. Completely wild war against civilians, where torture and mass killings are allowed. These definitely shape his character. Seine Einheit ist berüchtigt für ihr blutrünstiges Vorgehen. They cut the ears and the noses of their Moroccan rebels. They take pictures of themselves with these trophies. This is a brutal war. And this is where this man is finding his personality, who he is. Obviously, it would be impossible to know that Franco arrived as a young soldier in Africa, determined that one day he would be the dictator of Spain. It wasn't like that. But very soon we can see lots and lots of pieces of evidence of just how calculating he was. Franco erfährt, wie nützlich Angst sein kann, bei Untergebenen und Feinden. One of his soldiers refused to eat his lunch one day and threw it back in the face of one of the officers. Franco had that soldier shot, and then he forced the rest of the battalion to parade past the corpse of this dead soldier to remind them of the need for discipline. Seine Strategie heißt Terror und das Afrikaheer ist sein Mittel zum Zweck. Eines Tages wird er beides einsetzen, um in Spanien die Macht zu ergreifen. Doch 1916 lotet der junge Offizier seine Grenzen aus und erwirbt sich den Ruf, tapfer zu sein. To be courageous, you need to know fear. You need to have the imagination to know what you're letting yourself in for. And Franco, in my view, was empty inside. He seems to have had little or no emotion. So when it's said, Franco is a man who knew no fear, I believe that. I believe he knew no fear. And that, to me, for what it's worth, is not courage. Im Juni greift Francos Einheit die Schützengräben der Rebellen frontal an. This is very dangerous, and the sharpshooters of the rebels
target officers. Franco wird an vorderster Front von einer Kugel getroffen. Seine Einheit verliert 56 von 133 Männern. Franco entgeht nur knapp demselben Schicksal. Zu dieser Zeit kommt eine Bauchwunde oft einem Todesurteil gleich. Entgegen aller Erwartungen erholt er sich vollständig und wird zum Major befördert. Seine Soldaten sehen in Francos Überleben ein Zeichen. They started to say that he had baraka, like a sort of blessing, good luck. So they follow him blindly. Franco sieht sich darin bestätigt, dass sein Leben einen höheren Sinn hat. That adulation persuaded him that he was someone special, that he'd been chosen, perhaps by Providence, perhaps by God, to help Spain. In a very famous interview, he said, "Without Africa, I do not know how to understand myself." Francos Afrika-Erfahrung verschafft ihm ein höheres Ansehen. In Morocco, you have this group of embedded journalists who are quite pro-war, who are there to promote, to make popular the cause of the war among the Spanish public. They have been sent by the newspapers from Madrid, from Barcelona, from the provinces, and they are looking for heroes. Very early on, he began to cultivate journalists. Say from about 1916 onwards, there are more and more articles about him. He became very political as well, because there is one thing is the officer in combat, and then the officer who tells the story of the combat. And something that Franco learned very early is how to please the press with the right stories. The national right-wing newspaper starts to refer to him as el as de la legión, the ace of the legion. Im Jahr 1926 wird Franco zum Brigadegeneral befördert. Mit 33 Jahren ist er der jüngste General in ganz Europa. Aus dem schikanierten Kadetten ist ein dekorierter Kriegsheld geworden. Afrika hat ihm den ersehnten Respekt verschafft und ihn die Strategie gelehrt, die seinen Aufstieg zur Macht prägen wird. Doch nun, auf dem Höhepunkt seiner Karriere, gefährden tiefgreifende politische Veränderungen seine Träume für Spanien. Die Erschütterungen des Ersten Weltkriegs und die russische Revolution 1917 haben Europas Gesellschaften verändert. In Spanien dagegen lebt die Monarchie fort. Das Land ist in Traditionen verhaftet. Weite Teile der Bevölkerung leben auf dem Land. Und die katholische Kirche besitzt großen Einfluss. Doch auch hier bahnt sich ein Wandel an. The country was industrializing, the country was becoming more urbane. There were huge pockets of poverty, very strong social inequalities. And the political system was problematic. Die Kluft zwischen Arm und Reich spaltet die spanische Gesellschaft. Those who have knew what they had and they knew how to go about keeping it, whereas all those who wanted to change things all had very different ideas. Aus Begeisterung für die Revolution in Russland wenden sich viele dem Sozialismus zu, der auch in Ländern wie Deutschland und Frankreich Anhänger findet. Andere blicken nach Italien zu Benito Mussolinis Faschismus. Manche werfen der katholischen Kirche eine Mitschuld am Erhalt eines repressiven Status quo vor. You go into Spanish churches and they have, gold altars and so on, in places where the people were starving. This created huge hatred. Anarchisten wollen die bestehenden Machtstrukturen zerschlagen. So all of this is happening, and for people like Franco and traditionalists, those kind of related to the military, this is really absolutely beyond the pale. This is not what they want.
They're looking back to an imperial Spain of centuries gone, where there was hierarchy, where people knew their place. Im April 1931 sinkt die Unterstützung für die Monarchie rapide. Als sich ein möglicher Aufstand abzeichnet, dankt der spanische König ab. King Alfonso XIII steps down in 1931 because the country rejects him. He didn't have the support of sufficient numbers of old Spain. There was an awful lot of animus against Alfonso XIII, not against the monarchy so much as against him personally. So there's a sense of new constituencies knocking on the door of an old system and wanting some kind of representation. Innerhalb weniger Monate wird eine neue Republik gegründet und eine linke Regierung übernimmt das Ruder. Eine neue Verfassung garantiert Pressefreiheit und reguläre Wahlen. Jeder erwachsene Spanier, ob Mann oder Frau, darf wählen. Doch diese Veränderungen werden nicht von allen begrüßt. Franco had an idea of the authentic Spain. It was Catholic, it protected property, protected the sanctity of marriage. All of these things were challenged by the left. Die Linke bedroht sein Idealbild von Spanien. Schon bald bekommt er die Gelegenheit, zurückzuschlagen. Im November 1933 erlebt Spanien einen Rechtsruck, als eine Koalition konservativer Parteien die Wahlen gewinnt. Franco, der Held von Afrika, wird zum Generalmajor befördert. Ein knappes Jahr später rufen Sozialisten und Anarchisten in der Kohleregion Asturien im Nordwesten Spaniens zum Streik auf. Die rechte Regierung bittet Franco, Recht und Ordnung wiederherzustellen. Communists and socialists offended him in a way automatically. He was very religious, very Catholic. He saw people on the left as atheists who did not believe in God. Um die Linke von weiteren Aufständen abzuhalten, nutzt er eine bei Diktatoren beliebte Strategie. So for Franco, terror is a form of communication. You don't have to attack every single person who belongs to these organizations. If you use terror against some of them, it sends the signal that anyone whose loyalty goes to these leftist movements is going to be in trouble. He ordered troops from the Army of Africa to go to Asturias. By doing that, he knows that he's going to take there troops that are ruthless, very violent. Francos Truppen treiben mehr als 3000 Menschen zusammen und erschießen sie. That was a symbol of his ruthlessness. He had the coast bombarded by the Spanish Navy. He had the mining villages bombed by the Spanish Air Force. 30.000 Gefangene werden außer Landes geschickt, um in den Kolonien ihre Strafen abzubüßen. He did what he had been doing in Africa. It was mass repression. It was colonial war, basically. But for the first time, it was colonial war that was applied in the metropolis. It was no longer a war against the Moroccans. It was war against the Spaniards. And it was not just an opportunity to prove himself militarily. There was also an element of politics in that. So it was kind of his first taste of politics, a chance for him to prove himself in a sphere that was beyond the purely military. It also gave him the conviction
that he was the man that could save Spain from all these challenges from the left. Franco schlägt den Aufstand nieder. Doch sein Vorgehen löst ein politisches Erdbeben aus. Linke Parteien sind entsetzt über seine Brutalität. Sie schließen sich zu einer Koalition zusammen, der sogenannten Volksfront. Am 16. Februar 1936 werden die Spanier erneut zu den Urnen gerufen. Das Pendel schlägt um. Die rechte Regierung wird abgewählt. Die Volksfront erlangt die Mehrheit im Parlament. Schon das ist für Franco eine Katastrophe, aber es soll noch schlimmer kommen. Aus Furcht vor einem Militärputsch stellt die Volksfront wichtige rechtsgesinnte Generäle kalt. Franco wird als Generalstabschef abgesetzt und als Militärgouverneur auf die Kanarischen Inseln abgeschoben, 100 Kilometer vor der afrikanischen Küste und 2000 Kilometer von Madrid entfernt. The Ministry of War decides that to keep these guys out of trouble, they will be posted as far away where they can do least damage. Aus der Ferne beobachten die Generäle, wie Spaniens neue Regierung das Land nach links lenkt. Schlimmer noch, sie erfahren, dass Linksextremisten Kirchen brandschatzen und Priester hinrichten. Um Spanien zu retten, planen die Generäle im Exil einen Staatsstreich. Sie bitten Franco, eine führende Rolle zu übernehmen. Doch ein Militärputsch stellt ein großes Wagnis dar. He was cautious about getting involved in this uprising. He'd seen other similar attempts at military rebellions fail. He was worried that that would happen again. Sollte der Putsch scheitern, würde Franco als Verräter hingerichtet. Er überlegt tagelang. Immerhin hat er eine Frau und ein Kind. Er hat eine Karriere. Doch schließlich fühlt er sich durch die nachfolgenden Ereignisse zum Handeln veranlasst. Am 13. Juli 1936 wird der rechte Oppositionsführer José Calvo Sotelo in Madrid ermordet. What clinched it for Franco, what made the difference, was the murder of José Calvo Sotelo. He is murdered whilst in the custody of Republican police. The funeral for Calvo Sotelo is turned into a kind of show of strength. In a sense, it is the trigger. Die spanische Rechte empört sich über den Mord. Für Franco und die Generäle ist er der Tropfen, der das Fass zum Überlaufen bringt. Am 18. Juli 1936 besteigt Franco in Zivilkleidung ein Flugzeug, das ihn nach Afrika bringen soll. Der Putsch hat begonnen. Franco was given the responsibility for Morocco because of his track record as a major player in the colonial history of Spain. Sein Auftrag: Er soll das Afrikaheer auf dem Weg nach Spanien anführen. So beginnt der blutige Kampf zwischen zwei erbitterten feindlichen Lagern, den rechten Nationalisten und den linken Republikanern. Franco überzeugt das Afrikaheer, den Staatsstreich zu unterstützen. Nun muss er die Truppen nach Spanien bringen. Der Transport tausender Männer mitsamt ihrer Ausrüstung über die Straße von Gibraltar ist eine logistische Herausforderung. Und Franco hat ein weiteres Problem. Die spanische Marine will sich am Putsch nicht beteiligen und ihre Schiffe patrouillieren in der Meerenge. The Army of Africa is basically trapped in North African territory, so the straits are very effectively blocked. Speed is of the essence. Franco braucht Flugzeuge, um die Meerenge zu überqueren und sich dem Kampf anzuschließen. Er wendet sich an zwei ihm ideologisch nahestehende Machthaber: Adolf Hitler und Benito Mussolini.
Sie ergreifen die Chance, in Spanien neue Waffen und Kampftaktiken erproben zu können. Mit rund 800 Flügen bringen deutsche und italienische Maschinen 14.000 Soldaten über das Mittelmeer nach Spanien. So, without the help of the fascist powers, the Army of Africa would have had a very tough time. This is seen as the first major airlift in modern history and absolutely crucial to the coup on mainland Spain. Francos Luftbrücke überrascht seine Gegner bei den Republikanern und steigert sein Ansehen bei seinen Mitverschwörern. Während andere Generäle überall in Spanien kämpfen, stößt er nach Norden vor, in Richtung Madrid. The Army of Africa is a killing machine, and it's up against the civilian population in the south of Spain. There is no army. It was basically meeting peasants with farm implements. Every time they arrived at a destination, or indeed just en route, they just massacre people. Francos Truppen erreichen bald die Stadt Badajoz, in der Nähe der portugiesischen Grenze. He encouraged his officers to be extremely brutal, often savage, when they were waging their campaigns. When they took a town in the Civil War, a few hours after the taking of that town, there would be absolute carnage. Basically, the left-wingers who were captured were rounded up, and then they were machine-gunned. Beim Massaker von Badajoz werden rund 4.000 mutmaßliche Linke ermordet. Und das ist kein Einzelfall. Als Vergeltung wenden sich Extremisten auf Seiten der Republikaner gegen die Kirche. Priester und andere Geistliche werden als Parteigänger der Nationalisten hingerichtet. There is this kind of mass attack on anyone who is symbolically representative of the church, because the ecclesiastical hierarchy backs the coup. Spanien ist gespalten. Der Putsch entfacht einen Kampf um die Seele der Nation. Franco believed that he should do whatever was possible, whatever was at his disposal to eliminate the left and their ideology. Aber auch das Militär bekommt seine Skrupellosigkeit zu spüren. Offiziere, die den Putsch nicht unterstützt haben, werden hingerichtet, selbst sein eigener Cousin und Spielkamerad aus Kindertagen. Gnade zu zeigen, gilt als Zeichen von Schwäche. Der künftige Diktator bahnt sich den Weg zur Macht. At the very beginning, while the other generals were mainly concerned with how they went about winning the war, Franco had set up a press office whose main purpose was to project Franco in the world's press as the leader of the military coup, which at that stage he wasn't. Er beansprucht die Führung und beruft ein Treffen der Generäle ein. Am 21. September 1936 fliegen sie aus allen von den Nationalisten gehaltenen Landesteilen auf einer provisorischen Flugbasis bei Salamanca ein. The really big thing on Franco's side in the quest for power was the fact that he was the commander of the African army. Franco had been instrumental in securing the help of Hitler and Mussolini. So they basically saw him as somebody who could unite them all and keep them together for the duration of the war. Die Generäle wählen Franco zum Oberbefehlshaber der Streitkräfte. Er steht dem Dienstalter nach erst an 23. Stelle, doch kein anderer scheint so viel Kampferfahrung, politisches Geschick und Beziehungen zu besitzen wie er. Franco ist jetzt der Generalissimo, der Erste unter den Generälen, ein wichtiger Schritt auf seinem Weg zur Macht. The cunning with which he got to be dictator, the cunning with which he rose to the top, is very evident.
Doch vorerst kontrolliert Franco nur Teile Spaniens. Will er mehr, braucht er die Unterstützung der Säulen der Gesellschaft. Dafür greift er auf ein häufiges Mittel von Diktatoren zurück. The Achilles heel of any dictatorship is the elites and whether or not they support them. And that's why dictators so early on want to get control over their elites. They want to ensure that they're completely loyal to them. There were 2 or 3 sectors whose consent was crucial for his survival. This was the church, it was the military, and it was the higher classes, the aristocracy and the industrialists. Kaum ist er sich der Unterstützung durch das Militär sicher, nimmt Franco den Grundpfeiler der traditionellen spanischen Gesellschaft ins Visier, die katholische Kirche. September 1936. Anstatt auf die republikanische Hochburg Madrid vorzurücken, zieht Franco nach Toledo. Dort wird eine kleine Schar der Nationalisten in der alten Festung der Stadt belagert, dem Alcázar. Toledo besitzt keinerlei strategischen Wert, und doch ist die Stadt enorm wichtig. Sie ist das historische Zentrum des spanischen Katholizismus. Franco decides to detour to relieve the siege of the military fortress. It is particularly seen as a symbol of imperial Christian Spain. Francos Truppen zerschlagen die Armee der Republikaner und nehmen Toledo ein. Franco personally wasn't there when Toledo was relieved. However, he was there the next day. The newsreel cameras were there to see Franco arrive in order to be able to project to the world this view that Franco was the hero who had saved Toledo. Franco, greeted as the savior of the 1900 men and women and children who held out in this shattered fortress and in caverns underneath. He projected himself as a major world figure. He has an ambition and is clearly looking beyond the war to a political phase, to a phase of being in control of Spain beyond the war. Zu Beginn des Putsches war Franco nur einer von vielen Generälen. Inzwischen hat er den Ruf eines militärischen Superhirns und gilt als Retter des Katholizismus in Spanien. Just imagine, mid-July 1936, you are a general, semi-isolated from your colleagues. 2 months afterwards, you are the head of the main army of the rebels with no rival for powers and about to take Madrid. He cannot believe his luck. Must be God. What other explanation? Im Oktober 1936 kontrollieren die Nationalisten den westlichen Teil Spaniens. Der Großteil des Landes bleibt jedoch unter der Kontrolle der Republikanischen Volksfront. Um das Land zu regieren, muss Franco das politische, finanzielle und administrative Herz des Landes übernehmen. To convince all Spaniards and to convince the rest of the world that he had won, he needed to take Madrid. Wochenlang kämpft Franco mit allen Kräften um die Hauptstadt. Mit Artillerie, Luftschlägen und Frontalangriffen. Aber die Stadt fällt nicht. The Republic basically concentrates its forces in Madrid. And as long as it can prevent Madrid being encircled, it can survive. Bald darauf wird Francos Versuch, Madrid einzunehmen, zusätzlich erschwert. Seine Gegner haben einen mächtigen neuen Verbündeten,
Der sowjetische Diktator Josef Stalin ist bereit, die Republik und ihre Volksfrontregierung zu bewaffnen. When it's clear that Franco is going to be able to take Madrid, the Soviet Union offers to support the Republic. Was als rascher Staatsstreich gedacht war, wird nun zum ausgemachten Bürgerkrieg. En la que la mitad de los españoles, incluso dentro de las mismas familias, había unos hermanos que eran partidarios de Franco y otros hermanos que defendían la República. Franco hat weite Teile Spaniens erobert, aber seine Herrschaft ist noch lange nicht gesichert. In vielen der von ihm kontrollierten Regionen ist die Hälfte seiner Landsleute gegen ihn. Er ist fest entschlossen, sie zu besiegen. Während die Armee der Nationalisten weiterkämpft, beginnt Franco die zivile Opposition in den eroberten Landesteilen auszuschalten. Dazu greift er auf ein weiteres Mittel von Diktatoren zurück. Franco wanted to defeat the left, but he also wanted to eliminate them. He wanted to make sure that there was no vestige left of that ideology. Franco richtet den obersten Militärgerichtshof ein, einen riesigen Beamtenapparat, der sich der Verfolgung seiner Gegner widmet. And you were open to prosecution if you had any connections with Republican politics or sympathies. So people can be brought before military courts for activities that go back to 1934. They applied the military code to the enemies by accusing those who defended the Republic of the crime of rebellion, which is what the Francos had committed. There must be a social cleansing of all of the elements in society who have allowed the Republic to exist and who are now our enemies. Einer dieser Feinde ist der Großvater von Silvia Navarro. Acuden a casa, a su casa. Precisamente es mi abuela, junto con uno de mis tíos, quien abre la puerta a policías municipales. José Antonio Marco Viedma ist in Calatayud ein bekannter Geschäftsmann und Republikaner. Se llevan a José Antonio. El mismo día es asesinado, como digo, el 2 de septiembre, junto con otras 15 personas de la ciudad de Calatayud. Es asesinado, fusilado en las tapias del cementerio municipal. All dictators use violence against their people. In the case of Spain, the scale of intrasocial violence is unique. Most victims, like 99%, were Spaniards. And this is interesting because Franco was actually perceiving at least half of Spain as not properly Spanish. So you can inflict this terrible violence to your own people if you consider that they are not actually your own people, that they are, in a way, foreigners. Stadt für Stadt verhaften Francos Schergen nicht nur Anführer und Anhänger der Volksfrontparteien, sondern jeden, der mit den Republikanern sympathisiert. It's not just a tactic for a military campaign, it's a form of political readjustment. Removing the kind of people that made the Republic possible, this will be never possible again. It's a form of social engineering. Im weiteren Kriegsverlauf intensiviert Franco seine Angriffe auf die Zivilbevölkerung. Die Luftwaffe seiner deutschen und italienischen Alliierten macht Dörfer und Städte dem Erdboden gleich. Guernica, Durango, Barcelona, Madrid. The idea was that you would terrorize and demoralize the civilian population, and this would be a crucial instrument of war. It's the war against civilians, waged with the new technology. 1939.
Während Spanien sich selbst zerstört, rüstet sich Europa für den Krieg. Um eigene Ressourcen für den anstehenden Konflikt zu schonen, entzieht die Sowjetunion der Republik ihre Unterstützung. Im Februar bricht der Rest der republikanischen Armee zusammen. Am 27. März ziehen Francos Truppen durch Madrid. Der Bürgerkrieg, der 500.000 Menschenleben gekostet hat, ist zu Ende. 3 Jahre nachdem er die Meerenge von Gibraltar überquert hat, ist Francisco Franco der Diktator von ganz Spanien. In den Einflusszonen der Nationalisten erschallen die Siegesfeiern bis in den frühen Morgen. In ehemaligen Gebieten der Republikaner fliehen Menschen, um ihr nacktes Leben zu retten. Large numbers of people had fled Madrid. I mean, thousands upon thousands of people fled to the coast, hoping to be able to get away. Nun kann der siegreiche Franco seine Umgestaltung der spanischen Gesellschaft vollenden. The war is not really ending with the end of the battlefield phase, but becoming basically a war against the defeated. Er veranlasst eine weitere Welle gezielter Verhaftungen und Hinrichtungen von Menschen mit Verbindungen zur früheren Regierung. It's very much to send a signal to anyone who opposed the church, anyone who was a socialist, anyone who joined the organizations of the political left. Jenseits der Grenzen Spaniens entbrennt in ganz Europa der Zweite Weltkrieg. Nach außen ist Spanien offiziell neutral. Doch im Inneren hat der Krieg des Diktators gegen sein Volk gerade erst begonnen. Im Laufe von 3 Jahren wird fast 250.000 Menschen verhaftet. 28.000 werden hingerichtet. This was essential in Franco's strategy because he had to completely exterminate all opposition to his regime so that he could rule for the next 40 years. Beim Umbau der spanischen Gesellschaft bedient er sich einer weiteren für Diktatoren typischen Strategie. Indoctrination is largely a process of preventing people from hearing alternative narratives. It's a way of giving substance to fear and reminding people of the risks of life without the regime that is currently in power. People were obliged to think what the regime wanted them to think. There was total control of the education system. There was total control of the media. Indoctrination in the Franco regime is quite unique in that it systematically used the procedures of Catholic indoctrination. So there was even a catechism that was used to tell very young children about Franco, about the regime, about how good this was. Für Franco kann die Indoktrination nicht früh genug beginnen. Schwangere Republikanerinnen im Gefängnis dürfen ihre Kinder austragen. Doch nach der Geburt werden sie ihnen weggenommen und einer anständigen spanischen Familie gegeben. They went to the prisons and they kidnapped the babies for the Republican woman because they say the woman can provocate the transmission of the democracy for the children, and then take the children and put the children in Catholic institutions or Catholic families. They say that Franco is a man chosen by God and that he's there doing God's will. The children at the time in religious and lay schools are being taught that Franco's life
is like the life of Christ. Catholicism was key to the entire ideology of the regime. The idea was, we are going to torture you, we are going to kill you, but we are doing that because you're evil, and we are doing this because we need to redeem you. But it is for your own good, because we want you to go to heaven, and for that you have to be punished, you have to suffer. There were these ideas of sin and redemption that were so Catholic and that were so Spanish. (1945) Hitler begeht Selbstmord. Mussolini wird hingerichtet. Der Zweite Weltkrieg ist vorbei. Aber Spaniens Diktator bleibt im Amt. Eine neue politische Lage begünstigt Francos Schicksal. Als der Kalte Krieg zwischen den USA und der Sowjetunion aufzieht, wird Franco durch seinen kompromisslosen Antikommunismus zum Verbündeten des Westens. By the 1950s, Eisenhower visits Spain, and Franco presents himself as the kind of sentinel of the West, this anti-communist warrior who can keep the continent safe. Franco kann seine Terrorherrschaft ungehindert fortsetzen. There were hundreds of thousands of Republicans that were in jail. Aber es gibt auch Zellen des Widerstands. Der Universitätsstudent Nicolás Sánchez gehört dazu. Nach der Teilnahme an einer friedlichen Demonstration wird er festgenommen und zu 6 Jahren Gefängnis verurteilt. Im Umgang mit Gefangenen wie Nicolás Sánchez bedient sich Franco eines klassischen Mittels. Well, there's two functions of gulags. One is creating fear. A second function of these gulags is that they want certain people out of the way. And they want to use them as examples of what could happen to you if you step out of line. There were also concentration camps that were used to build fortifications, railroads, dams. That was heavy work. Franco lässt von Zwangsarbeitern ein riesiges Denkmal für sein siegreiches Regime errichten. Er nennt es das Tal der Gefallenen. Most of the people who worked in the Valley of the Fallen were political prisoners. For each year they worked in the Valley of the Fallen, they did not have to spend 5 years in prison. They were given the choice. But it is not that they liked to be there. It is that the other option was much worse. 1959, nach fast 20-jähriger Bauzeit in Zwangsarbeit, ist das Ehrenmal des Diktators für sich selbst vollendet. The monumental scale is an indication of their overweening desire to control the societies that they rule. But it is a reflection of an aspiration to some kind of eternal influence in the future of their own countries. Nicht nur das Monument ist vollendet. Auch Francos Herrschaft über die spanische Politik und Gesellschaft ist eisern. Eine politische Meinung zu haben, ist ein Verbrechen. That prevented people from entering politics, because politics were associated with conflict and with war. The main success of this strategy was associating politics with danger. And it was very successful at least until the late 1960s. Franco hat sein Ziel erreicht. Er hat Spanien in der Zeit eingefroren. Nun, da sein Regime unangefochten ist, kann er das Image eines gütigen Elder Statesman und väterlichen Herrschers kultivieren. In later life, this dictator, this mass murderer, was projected as the kind of grandfather of his people. Nach fast 30 Jahren an der Macht
steht der Patriarch vor einer letzten Herausforderung. Wer soll Spanien nach seinem Tod regieren? 1969 verkündet Franco, Juan Carlos, der Enkel von König Alfonso XIII., solle sein Nachfolger werden. Der alternde Diktator hofft, dass der neue König Spanien auf seinem rückwärtsgewandten Kurs hält. Doch als Franco am 20. November 1975 stirbt, geht sein Regime mit ihm unter. Der neue König Juan Carlos widersetzt sich Francos letztem Wunsch. Er tritt für die Abschaffung der Diktatur und Spaniens Rückkehr zur Demokratie ein. Keine 2 Jahre später finden die ersten demokratischen Wahlen seit mehr als 40 Jahren statt. Das Ergebnis erinnert an die Wahl von 1936. Die Linke gewinnt mit knappem Vorsprung. Francos Versuch, den Sozialismus auszulöschen, ist gescheitert. Aber die Folgen seiner Diktatur lassen Spanien bis heute nicht los. In den vergangenen Jahren hat in Spanien die Auseinandersetzung mit Francos Verbrechen gegen die Menschlichkeit begonnen. According to Amnesty International, Spain has the highest number of mass graves in the world after Cambodia. So there are all these unmarked graves around the country, and this issue has not been resolved. In Spain, we have the names and the orders of names of 113,000 civilians missing in mass graves. For example, in Malaga, in the south of Spain, in a cemetery, there is a group of graves with 4,300 people. There is considerable disquiet, discomfort, resentment about the fact that there's never been any real process of seeking justice for those who were murdered during the Civil War. And I think our history is part of the black box of Europe. And we have to recover the black box, and we have to solve the sounds in this black box. The legacy is the emptiness that he caused in Spanish society. All the wealth, the human wealth and the material wealth that the Spanish Civil War and the brutal dictatorship caused on Spanish society. So how do you evaluate that? How do you fix that? I don't have an answer.